Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Tarapung sarthirong phararong maker sangpi mirdalin kiling piaphan kachar chongsi thoyan kewan lason thak-thaksi pini jasemet lakhaing ko rapho nilip MAC constituency ke parlo jasemet tarapung habarara daphan KAC pen thangnat akijoywan jasemet hospital towar me lapen langa ke joywan kipi thekthia potsi pini ili tumangjir sangpi mirdalin kiling pi sitami akupai kilang no pen keso dokko kajok sai jok jesi tarapung pen dolamara an keso kachilang ji aphan pura nangchar chongsi wanang koklo lasi Andrew Beachor sangpi mirdalin kiling pi alangli keso parai hithi ruira e benganlo alangli akiso ke pamanghu akiso lasi laso kiso kachilang ji aphananta avesi rongpen chirung si thoyan chiwanlo lasi dolamara hospital alongke Andrew Hanse apuriar aweyajok choki hala hospital si nonamat ke se chilang bomlo lasi ningkime pen local MAC pobitro rongpi lapen Karbi Anglong pen kaching kime naya bangphu KAC CEM Dr. Tuliram Ronghanga tuma phansi laso kiso kachilang ji aphan akerap chuhang polo lapen kirablong wek pupusi Andrew Pepen aning chipathepo tarapong pen dorsing tokbi Karbi Anglong News. Minister Abarim Khorsing Ingti Asopo Sarjeng Ingti BJP Ratchari Asong Along Kaching Bedun. Jakhong ni Phaikre Hini Arni Mass Joining Program Bharatiya Janata Party BJP Karbi Anglong District Committee Amai ke paman pon along bang pharoke thom abang phu bang phi atum BJP Ratchari Asong Along chepa ogdun. Lapuson aporahut Minister Abarim Khorsing Ingti Asopo Sarjeng Ingti Sitami Congress Asong Penche Oponsi BJP Along chepa ogdun lo. Along RDCP Dondrinti. Phuloni pen Orun Ingti Kathar Karbi Anglong News. Bukajana long KSA asong atum pen son pho akemang ason pen bike ke pache jengpon. Karbi Students Association Bukajan Regional Committee atum chepater pipon si Bukajan angkang along son pho akemang ason pen hum pharoke thomso se abai pache jengpon lo. Bang solong KSA Bukajan Regional Committee Mephu Lal Singh Ingti Chunbang Nobin Rongpiatum Japon si KSA Tiripi Mephu Thang Singh Timung Chunbang Buddha Terang Assistant Secretary Raju Ingti Dihin Rimbang Bali Ingti Klembang Barnabas Killing Organizing Secretary IC Bukajan David Pangcholapen Haraghat Regional Committee Mephu Chunbang Dipu Regional Committee Mephu Chunbang Lapen Penang An KSA CEC along Klembang Phuatum Chetongdun Labang sobaik pache jengpon nangkok laki immediate implement of Article 244A India Constitution, no trading license to non-tribal, stop nepotism culture in job appointment in Karbi Anglong Autonomous Council, no land patta to non-tribal, delete all the non-tribal from the voter list of Karbi Anglong Autonomous Council. Bang swajai meg ada por phai crazy apor siloni jan pen bike pache jengpon pen hanjang lang so along paching room si angri angton pen bike ke pache jengpon si amrajan gorom pani pen vurpon si Bukajan town ICC pen puthot khot khoti la pen lahori jan pen khot khoti donka pathu aklam along palisi bike pache jeng pasanglu bang so ke sang ahut CC pen kache tong don pen ar sik jik pen chingwai chingsai pon pen pinidak Bukajan harwar labang so peace and awareness rally kibi joine ke lalo litum penang ana demand do halabang so demand ken litum aprang si ke lalo itum phan Karbi Anglong lapen dima hasau pen phan ajak ding klui pen litum article 244A nang pachun pinang jipu ningkan plikep so se litum ke hang kataram awe apran amui kedam nang bon tame central government punon mate state government punon thang initiative NA protong de litum Karbi khai tum do joy poma Cicak lun poma hala bangso kecipacak lun leji aphan puthot Karbia rat phai tu ingthur ponang ji amek pa phrang ponang ji athe iri tum chisong pame me kachisong tame itum o thip rotang te iri tum kemanga mokha bang chunnam de ji lapen pining non hejong election campaign ahut Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sharma kanije pondo je inglong aso kale de tuman tame long lia patala pen trading license pipon popu hala bangso alama bang ge ni tum Karbi lo chali asong hin manche don dok dun thekte hala bangso kachi don thekte hala bangso ningki pung che paklang mate inglong asu prote inglong asu farman si rai pivek nangji athe kado kabeda chini lo Karbi Anglong lapen dima hasau ke 6 schedule district
Six Sidul District Pulotang te Inglong asu tuman kirai komaja kong hala bangso kirai komaja kong si non ke central government state government tum nangki priji nangki violate priji phasi bor irong lo lasi hala bangso nangki priji hala bangso nangki violate jelong ke karbi local ya song hun ke moki wang jilang hi ani tabe chedo te lapen kachi song ame de bangel la an so se du pangtang pon bomji puchni ning pon thik lapen ili tumlong Inglong aso kale dera khai tu apit ong ili tum autonomous council ong interfere pik anlo bining ni thotame Inglong aso kale de tum Karbi Anglong autonomous council election long ticket long du long lo kupu pene cepai det lo asinon autonomous council long Inglong aso kale de tum phan kelang kewang jilang ni executive member pek pondet protang de hala bangso abangta Karbi Anglong autonomous council na simo situation henodak protang responsibility enangji Langlokso cooperative alem ningka ni sek AGM amai kangnipon jakhong ni phai kep arni lakha kripli korkanthi constituency ke parlo Langlokso habar Langlokso cooperative alem ningka ni sek AGM amai pedopon along meiphu Langlokso lem chairman Bidya Singh be ahin pensi mai charipon lapen alohi pachinipon Sar Singh hanse lapen mai ke pha alam thi Langlokso lem kongchon bang Sukur Singh be mai long alohi aman pen kache tongdun Rajen Timung inspector IC Luel Teron lapen korkanthi BJP Mondol committee president Doloi Ingti Samilangso town committee chairman Robinson Rongpi lapen sorkari gaubura lapen Langlokso mojadar atumche tongdun si mai RDP dun Maya longke damtang suri hini rain ko raisi inko rai hini aningkan keklem ke dampon Langlokso lempen ale longpon alama che thanchimun pon lapenon suri hini rain ko rai hini pen inko rake thom aphan keklem ke damji aphan tangka poisa ko anpadam si ale kilongji mapu alam hai huisitame chingki chingwai pon Lason si Maya longke wangji arni pen ke Aadhaar card kiling ka silam pon sirak je aphan sitame Maya long than pon Athe kedam tang arni pen bang solam pangdak pon lo bon sitame non pu anta ke klem donde aphai ke ong munak ajok muka sik sak dokok ji pusi Maya long che than pon lason si jok lim pen Maya long paklang pon bang soe je mamai pachon pon det aphi puthot por phai sira achitim apor pen ningkan pho apharman Langlokso cooperative alem along kachari pon thuji aphan bang phukang wai mati lem election pedopon lo bang so bang phukang wai along kopai ke meben Kachepati dun bang phula pen bang phia tuma phan pangrum pet pen bang kre pho ansi amen che thap dun chot ajok bang so election along che dan dun abang avi pin pen bang kre pho abang phu bang phia tum si haipon det lo ningkan pho apharman bang phu kangwai along ke haipon atum laki Bidya Singh Ingti Sumbika Hansepi Ka Singnarpi Biswajit Hanse Khor Singh Teron Wilson Phangcho Sar Singh Timung Kiron Teron Har Singh Rongpi Sar Singh Teron Joy Singh Ingti Sunaram Teron Jiten Ronghang Bison Hanse Dormon Terang alang litum henlo lapen puthot kiwangji arni executive meeting alongsi bangkre pho angbong pensi arpu jebak pon thupo pusi pachini pon lason si mesen ingsamjin pen AGM amai lapen bangphu kangwaya sai mesen pen pachun pon samelang sopen longba moningti Karbi Anglong news Langlokso asawal lemso bangso lems ini arni ejem adukondo bangso ejem abangke lingkan prokechok asi lingkan prokechok opor hosi daga bangke election system ben siklem kondo election system ben claim kon positane daga ben uncontest bang joyemasi la bang krip ofan bangsi la BOD bang ingwai pon ikchalo bang 373 to sonang bong pensi la bang krip ko bang putun bang ke ingwai pon selected amen ke Sri Bidya Singh be secretary ke nililo Sukur Singh be la pente non bang krip ko member bang putun kana bang ke disolong sitolan la bang ke purila bang